那天我用一枚金针，要你在我今天生日时见我一面。都过了大半天了，你咋还不来呢？ 郭姑娘，是我呀！大头鬼叔叔，怎么是你呀？哎，别叫我大头鬼叔叔，叫我大头鬼好了。神雕大侠叫我告诉姑娘说，说他不来了吗？他答应过我的。不，不是的，不是的。怎么不是？他明明答应我的。哎，我不是说神雕大侠没答应姑娘，我是说神雕大侠不是不来看姑娘，他是当今大侠，怎么会说话不算数呢？是不是？ 他虽重信诺，可是我终究是个小女孩，他所答应的话若是对我爹说的，无论怎么样，他也会守信诺的。哎，可是我呢？我在他眼中算什么？只不过是个异想天开的小女孩罢了。哎呀，哎，郭姑娘，是我说话词不达意呀、啊。神雕大侠是说，他一定会了了姑娘的心愿的。真的？嗯，啊，今天是姑娘16岁寿辰，可有什么心愿？ 每年生日烧香拜天，我娘总是叫我暗中说三个心愿，我常想了半天也想不出来。今年呢，我早想好了。老天爷，我第一个心愿，盼望爹娘率领人马，会同众位英雄好汉，把来犯的蒙古兵尽数杀退，襄阳城百姓得保太平。那姑娘的第二个心愿呢？ 盼我爹和娘生子安泰，百年长寿；盼爹和娘事事称心如意。姑娘这么孝顺，你爹娘要是知道了，一定很开心。对了，那第三个心愿呢？啊？第三个心愿。 姑娘前面两个心愿，都是为黎民百姓和爹娘，这第三个心愿，该是为你自己了吧？不是为神雕大侠杨过许的愿。嗯。第三个心愿，愿大哥哥和他的夫人小龙女早日团聚，平安喜乐。 难得姑娘如此深明大义，难怪神雕大侠说他要亲自准备三件礼物送给姑娘。他已经叫了这么多只交朋友，送了这么多好东西来，我什么都有了。你快去跟大哥哥说，叫他别再费心思准备礼物，只要他来就好了。走啊！哎，三件礼物嘛，其中一件已经准备妥当，至于第二件呢，神雕大侠这个时候正和一班弟兄赶着去办，我想啊，也已经齐备了。 <笑>我宁可他早些来，别费事为我办什么礼物。<笑>至于第三件嘛，神雕大侠说要在教场丐帮大会的时候亲自交给姑娘，所以请姑娘这就跟我到教场去吧。我本来是跟姐姐怄气，说不去丐帮大会的。既然大哥哥这么说，那就非去不可了。嗯，好吧，我们赶快走吧。哎。 等等，雕兄，你来了！雕兄，你好吗？喂，你好神气啊，不踩我了。你吃不吃东西啊？喝不喝酒啊？哎，这个他可喜欢了，可是你别把它变成一只醉雕哦。<笑><笑>我们走吧。好。 小香儿的神情，她准是喜欢上棍儿了。
本帮祝鲁有脚，人厚仗义，一生为国为民，不幸在杨太傅庙中遭奸人祸都所害，此仇未报，是本帮的奇耻大辱。 一定要杀了霍都，为鲁帮主报仇！杀了霍都！杀了霍都！杀了霍都！杀了霍都！杀了霍都！杀了霍都！各位帮众兄弟，稍安勿躁。如今蒙古大军两路会师，准备攻打襄阳城，我们怎么能为自己的私事而误了国家大事呢？ 本帮报仇之事暂且搁下，等退了敌再说。对，说得对，说得对，说得对。本帮弟子一定听从皇前帮主的训诲。只是本帮弟子十多万人，遍布天下，我们必须选出一个德才兼备、文武双全的英雄做丐帮的新帮主。不知各位长老心里可有人选？就如皇前帮主所说，要带领十多万人马。 非得德才兼备，文武全才不可。所以，本帮弟子有个不情之请，希望皇前帮主勉为其难，再来统领十多万弟子。对，请皇前帮主再统领我们。请皇前帮主再统领我们。各位的心意我心领了，只是蒙古鞑靼南北大军合攻襄阳城，情势非常危急，我必须全神贯注，辅助郭大哥筹思保境退敌之事。所以，这个重任。 恐怕我不能再担任了。好，那我们该怎么办呢？谁做我们的帮主？由谁统领我们啊？谁来统领我们啊？各位长老，容在下万人说一句话好吗？既然丐帮希望有一位杰出的人才来统领丐帮，今天在座的各位都是英雄豪杰，不如我们就由其中选出一位，不知道各位丐帮长老有什么意见？好，好，好主意。只是天下各路英雄太多，我们难以选择。 所以我们希望各路英雄在台上一显身手，谁强谁弱，大家有目共睹。不过小妹有言在先，今日比武必须点到为止，若有人命损伤，那本帮实在是罪过太深了。各位英雄有什么过节的话，绝不能在台上作揖了断，否则的话就是跟本帮过不去，到时候莫怪得罪了。除了几位出世前辈高人之外，天下英雄尽在此。 如果瞧得起本帮的话，那就请上台赐教吧。本帮弟子中自信有才华出众的也可上台比武。既然大家谦让，没有人要上台。耶律齐兄弟虽然是皇前帮主的快婿，我们却一向敬重他的才华，想必帮中兄弟也有同感。身为帅才人选，我都担心耶律齐兄弟上台。哎，对，耶律齐兄弟，快吧！哎，齐兄弟。 上台，来吧，上台，上台。齐哥哥，你要当心了。耶律大侠，看来帮中兄弟早已主意二哥为丐帮帮主，二嫂你当定帮主夫人了。你呀，难道你哥哥做了丐帮帮主，你这个做妹妹的会不开心吗？ 在下蓝天河，现在就为耶律齐兄弟切磋切磋武艺。齐儿，那你就跟他比试一下吧。好的，请多指教。得罪了。 担心，齐儿是留有余地，我看不出百招之内，蓝天河一定会败下阵。齐儿的武功这么高强，我根本不必为他担心。我担心的是香儿一事，一定是什么神雕大侠来了。娘。
他回来了，他会不会是想来夺帮主之位呢？你们说的就是近年在江湖中所传说的神雕大侠？报，蒙古军右翼前锋1000人马已经到了新野。禀报，蒙古军右翼前锋1000人马已经到了邓州。邓州和新野距离襄阳只不过100里，只见又如山川阻隔。我看只要一天路程，他们就会攻到襄阳。可是有些怪事，邓州城外的蒙古军一个个都死了。小人在新野所见，也是如此。新野的蒙古士兵1000人马全都变成了野鬼，遍地都是尸首。最奇怪的是， 所有尸首上的左耳全都被割下来了。在邓州，全军覆没的蒙古士兵也都一样，个个都没了左耳。来攻襄阳城的蒙古大军少说有10多万人马，虽然只折损了2000士兵，但却能使他们的士气大挫。靖哥哥，这对我们的襄阳之战大有利。这到底是谁骑兵突击，把两路蒙古军都给歼灭了？那新野和邓州的守军又怎么样？两城的守军都必城不出，蒙古军都死在郊外。 恐怕连守城的湘军此刻还不知道。你们快去禀报吕将军，如果他一高兴，你们可能重重有赏。是。好，好，好，来领受。梁长老，有何吩咐，皇前帮主？天色已暗，选新帮主之事暂且搁下。你快去摆酒席，我们好好的庆祝一番。是。 张长老，久违了！你们别来无恙吧？为了酒菜，多谢小老板。谢一见。哎，陈大侠，你好，你好。你们多喝两杯，千万别客气。龙儿，我们过去那边看看，你们也一起来。敬你一杯。好。师傅，过去。赶紧请便。大头鬼叔叔，天都黑了。 神雕大侠怎么还不来啊？哎，他说来就一定会来的。哎，你看，敬你一杯，来干杯。大头鬼叔叔，你又骗我了，是樊大叔来了。哎，过去看看啦。两位兄弟，放这儿行了啊，辛苦了，辛苦了。樊大叔，郭姑娘。 我奉了神雕大侠之命来向姑娘祝寿的，樊大叔，郭姑娘，我奉了神雕大侠之命来向姑娘祝寿的。樊大叔，神雕大侠快来了吗？哦，神雕大侠有事在身，不能赶来，我特地赶来送寿礼的啊。只梗跟大都对接，话门头都看不梗到。神雕大侠嗰能懵等话亲日，祝姑娘，几年来你默姑娘要谂住你嗰边嘅穷啊？啊，快快。 祝祝姑娘生老病短，万岁如意。那大房大督，房大督都快有谂着吓。感恩姑娘罗能，受表舅以令我腾呢个协屈姑娘，等咗多日都还完全恢复咗。啊，đây là món quà đầu tiên của thần đi về hiệp tặng cho cô nương đó。Cháu thực sự không dám nhận, ở trong cái túi này có cái gì vui vậy? Mấy món quà này à?
là do thần Điêu Đại Hiệp thống lãnh 700 ngàn anh hùng hào kiệt mang về đây đó mà. Không phải là đồ chơi đâu, ở trong này toàn lỗ tai không. Toàn đại thúc lại muốn gạt cháu nữa đó hả? Không tin cứ mở ra coi đi mà, ở trong nó toàn lỗ tai của lính Mông Cổ không à, hơn 2000 mấy cái lượng. Mở ra coi đi. Tại sao lại như vậy? Toàn là lỗ tai không hả? Mang tới đây để làm cái gì? Phần đại ca, nói như vậy những lính Mông Cổ tại Tân Giả và Đăng Châu đều do thằng Điêu Đại Hiệp giết chết phải không? Đúng vậy, thần Điêu Đại Hiệp cho biết Quách Sông cô nương sinh ở tại Tương Dương, hôm nay là sinh nhật 16 tuổi cổ. Lính Mông Cổ nếu như xâm phạm biên giới kinh động tới Quách Sông cô nương, cho nên phải giết chúng mới được. Bởi vì quân lính mạnh quá không thể giết hết, nên ông ta đích thân thống lãnh 700.000 hào phiệt giết hết 2.000 lính Mông Cổ đó. Thần Điêu Đại Hiệp ở chỗ nào? Hãy đưa tôi gặp ổng đi, để cảm tạ cho dân chúng ở thành Tương Dương này. Thần Điêu Đại Hiệp mấy ngày qua lo quà cưới cho Lệnh Ái mà, cho nên vì vậy không thể bái kiến Quách Đại Hiệp cùng với Quách phu nhân, xin tha lỗi cho. Còn món thứ gì nữa, mong Quách cô nương nhận dùm. Chúc cho cô nương khang linh an lạc, phước đức vô lượng. Nếu như toàn là lỗ tai người hay là lỗ mũi người, khó coi như vậy, thì đừng có đem tới cho ta nữa. Quách tư cô nương, món quà này ha, đẹp lắm đó. Nè, đưa cho cổ đi. Chính là cái này. Cái này vui lắm, mở ra coi đi. Hắn chính là Quá Nhi. Hả? Thật sự như vậy à? Quá Nhi là tài giỏi vậy, lập được đại công, chính là phước đức của đại tống. Mẹ à, thiệt là vui quá đó. Tuổi thơ của các con thì thích những mặt đó. Không biết Quá Nhi ở đâu kiếm được người thợ giỏi như vậy, có thể làm pháo bông để mà mừng sinh nhật của Song Nhi. Những pháo bông truyền tin này đây áp dụng ở trong việc truyền tin ở trong ban đêm. Nếu mà đốt liên tục có thể truyền tới mấy ngàn dặm. Món quà thí nhiệt của Quá Nhi cho Song Nhi chỉ là một món quà thường để làm cho Song Nhi vui mà thôi. Mẹ à, không lẽ còn có gì vui hơn nữa sao? Tài tiểu của Quá Nhi của mẹ con mới có thể thắng nổi thôi. Em Dung, chắc em đã đoán được ý định của nó chứ? Lần này đây, em thực sự là đoán không ra. Đại ca thành công rồi. Thành công rồi kìa. Không đúng, đúng. Cái gì là thành công? Cô đừng lại xem đi, trái được kìa. Nam Dương trùng đã cháy. Đúng, chỗ cháy gì hướng Bắc. Chính là Nam Dương chỗ mà quân Mông Cổ tồn trữ lương thực để tấn công vào thành. Đúng vậy, món quà thứ hai mà thần Điêu Đại Hiệp tặng cho tướng của đường đó là việc thống lãnh hào kiệt đốt kho lương thực của 20 vạn đại quân Mông Cổ. Đúng vậy, các hào kiệt ra tay có toàn thân khi rút lui không? Không cần chúng tôi xuất hành đi tiếp ứng họ sao? Quách Đại Hiệp không hỏi tới thành quả, hỏi trước sự an nguy của các tướng sĩ, quả như là nhân nghĩa hơn người. Ở đây rất cảm ơn sự ơn nghĩa của Đại Hiệp. Thần Điêu Đại Hiệp đã sắp xếp trước cái việc tốt đốt lương thực ở Nam Dương Trùng cho 4 cao thủ: Trịnh Nhất Phong, Bạch Thảo Thiên, Nhân Tùng, Tứ Tử đều là những cao thủ bậc nhất. Ngoài ra thì còn mấy trăm cao thủ của quân Mông Cổ không có làm gì họ được đâu. Em Dung nghe rõ chưa? Hôm đó em còn lo có người triệu tập giang hồ quần hùng muốn tổ chức một anh hùng đại hội. Thì ra Quá Nhi chỉ muốn lập kỳ công này. Nếu như không phải nhiều cao thủ đồng thời ra tay thì 2000 quân Mông Cổ không có chết vậy đâu. Chúng tôi dò thám biết được quân Mông Cổ tới tồn trữ mấy chục cân chất nổ tới Nam Dương Trùng để chuẩn bị công phá thành Tương Dương. Vì vậy pháo bông vừa đốt, lưu tin truyền tin, những hào kiệt mai phục ở Nam Dương Trùng cùng nhau ra tay đốt kho chất nổ trước, rồi đốt kho lương thực sau. Hay lắm, hay lắm. Giờ đây Nam Dương cũng đốt pháo bông mừng sinh nhật cho ta nữa. 20 vạn tinh binh và ngựa của họ bị đốt như vậy, cháy hết lương thảo, bọn chúng đói dài dài. Song Nhi đừng có nói vậy. Mừng sinh nhật cho con là chuyện nhỏ. Lần này có thể tiêu diệt 2000 binh mã tinh thông của kẻ thù, làm cho bọn chúng nhục chí, để rồi hủy hoại luôn kho lương thực, thuốc nổ của quân địch. Đó là công lao lớn nhất đó.
Không sai, chỉ cần quân Mông Cổ không đủ lương thực và chất nổ thì bọn chúng sẽ rút quân ngay. Hai vợ chồng của chúng tôi đại diện cho lê dân Đại Tống, thành thật cảm ơn các vị. Đừng có nói vậy, lão phu với thừa lệnh của thần Điêu Đại Hiệp làm việc mà thôi, công lao bôn ba xuống đỉnh đâu có gì đáng nói đâu chứ hả? Phải Chuyện gì vậy? Quý vị anh hùng, thời dịp đuổi lui quân Mông Cổ cạn liền, xin mời, xin mời. Quý vị anh hùng, Gia Luật Đại Hiệp võ công hơn người, mọi người kính phục. Chúng tôi đã quyết định đề cử Gia Luật Đại Hiệp làm cái bang ban chủ, có phục không? Phục lắm. Không ai phản đối. Chúng tôi mời Gia Luật Đại Hiệp xin lên trên này. Gia Luật, lên trên đi. Gia Luật ban chủ, Gia Luật ban chủ. Khoan đã. Tôi là đệ tử đời thứ 5 của cái bang Hà Thiện Ngã. Gia Luật Đại Hiệp, thù cha không trả không cần thiết. Nhưng mà đại thù ban chủ chưa trả tao không bỏ qua đâu. Hà Thiện Ngã, người đừng ở đây nói bậy nói bạ. Nếu như người có gan thì lên trên nói cho rõ ràng đi. Chưa có làm ban chủ mà ban chủ phu nhân đã làm quay rồi hả? Ngươi cái gã này học võ công từ đâu vậy? Nhìn khinh công của hắn đã là cao thủ bậc nhất rồi đó. Cái người này em thì là không có ấn tượng. Trong ban đệ tử 4 tuổi và 5 tuổi rất là nhiều. Tại sao giờ lúc này hắn mới để lộ chân tướng? Xin chị giáo. Không dám chị giáo. Tại hạ có hai chuyện muốn hỏi rõ với Gia Luật Đề Đại Hiệp. Hai chuyện gì đây? Thứ nhất, cái ban xưa này tấn cựu ban chủ bàn giao đều dùng đã có bổng làm tính vật. Bây giờ Gia Luật Đại Hiệp muốn làm ban chủ, nhưng không biết Trấn Ban Chi Bảo đã có bổng bây giờ ở chỗ nào. Cố ban chủ Lỗ Hồ Cước đã bị gian tặc hãm hại, đã cổng đã bị mất. Đó là nỗi nhục lớn của cái bang. Đệ tử bản bang nếu như đã nhận trọng trách thì phải tìm cho bằng được đã cổng. Được, vậy ta có một điều thứ nhì. Mối thù của cái bang đối với ban chủ, vậy có muốn trả hay là không trả? Lỗ ban chủ đã bị hát đồ hãm hại ai cũng biết cả, nhưng mà tìm kiếm nhiều ngày cũng không thấy tông tích gian tặc. Cho dù tìm hết chân trời góc biển cũng phải tìm cho được gã gian tặc hắc đồ để mà trả thù cho Lỗ ban chủ, để an ủi dòng hồn ông ta ở trên trời. Được, nói hay lắm. Thứ nhất, đã cổ bổng chưa có tìm về. Thứ nhì, giặc tan cũng chưa tìm được. Gia Luật Tề Đại Hiệp lại muốn làm cái bang của ban chủ, sao mà nóng ruột quá vậy? Hà lão đệ nói rất là có lý, nhưng bản ban của đệ tử cả 100,000 người ra cấp thiên hạ, không thể nào quần lâm vô thủ. Hơn nữa nói tìm đã có bổng là tìm được, phải có người đứng chủ trì. Vì muốn hoàn tất hai chuyện đó, chúng tôi phải bầu ra ban chủ trước. Lương trưởng lão, nếu như ta thắng Gia Luật Đại Hiệp thì chức vụ ban chủ có phải do ta đảm nhiệm hay không? Nếu có người nào trả được thù, tới lúc đó mới tôn người đó làm ban chủ. Ta nói ngang tàng. Được, bất cứ người nào trong chúng ta không thể chiến thắng quân Hùng thì người đó không thể nào làm ban chủ. Sau này nếu như không thể trả thù đuổi ngoại xâm, không thể giữ chức ban chủ, Gia Luật Đại Hiệp nếu như là ban chủ rồi, hai chuyện đó đương nhiên là phải làm. Nếu như thắng không nổi Hà Thiện Ngã, đương nhiên không thể làm được cái ban chủ đâu. Lương trưởng lão nói như vậy thì ta thọ giáo với Gia Luật Đại Hiệp trước hay là trả thù cho cái ban trước? Tiểu đệ tài học sơ hiển, không dám đảm nhận trọng trách ban chủ. Hà huynh nếu như chịu thọ giáo vậy thì được lắm. Được, vậy thì hãy qua đây. Thank you.
Anh Tĩnh, anh có nhìn thấy đường lối võ công của Hà Thiên Nhã hay không? Anh đã nhìn thấy hắn còn chưa thi triển võ công bổn môn của hắn. Rất hiển nhiên hắn muốn che đậy thân phận của chính hắn. Còn tự như là đệ tử của Châu Bá Thông, hắn muốn thắng không phải là chuyện dễ, trước sau cũng sẽ lộ sơ hở. Mấy năm gần đây, trong bản danh sách của cái bang, em đã có coi qua những người từ 4 túi tới 5 túi, nhưng mà không có nghe anh em ở trong bang nói tới người này. Không lẽ người này lúc nào cũng giấu giếm thân phận và để thừa dịp này đoạt lấy cái chức vụ chủ môn? Xem ra cái tên này tâm địa nham hiểm, không thể nào được. Quả nhiên tài giỏi, không ngờ Gia Lục đại còn mặc áo giáp ở trên người nữa. Nhưng mà kết quả cuộc đấu đã rõ ràng rồi, người nào bị đẩy xuống lôi đài thì người đó coi như thua. Thật sự đã phụ tấm lòng tốt của Quách phu nhân rồi đó. Hà Thiên Ngã, trước khi tỉ võ rõ ràng đã giao là không sử dụng âm khí, nhà ngươi dập tắt mấy ngọn đuốc để sử dụng âm khí, đó có phải là anh hùng hảo hán? Gia Lục đại ca, hay là lên trên đó so tài với hắn đi. Ê, cho dù là hắn sử dụng gia khí đi nữa cũng để cho hắn thắng được. Hơn nữa, cho dù là đấu võ thật sự với hắn, Quỳnh cũng chưa chắc thắng nổi hắn đâu. Đây là những mảnh sắt chút nhọn, không biết làm thứ gì đây. Mẹ, mẹ đã có vào trước, trong cuộc đấu thì phải quăng mình chính đại. Không ngờ hắn lại dùng ám khí hại người ta. Mẹ, cũng may là con đã có mặc áo giáp dùm cho Gia Luật đại ca thôi. Gia Luật đại hiệp, để cho tôi sáng mắt đi. Tại hạ tuy đã thắng Gia Lục Tề đại hiệp, nhưng lại không dám giữ chức vụ ban chủ. Ta phải tìm lại Đảo Cổ Bổng, giết chết Quách Đồ. Bây giờ con diễn hùng nào muốn thọ giáo, xin mời lên. Hai người đánh một người, không có hợp nguyên tắc đâu nha. Như gì đã thúc, lên trên lôi đài làm cái gì vậy? Chúng tôi vì thần Điêu đại hiệp mừng thọ cho Quách Sông cô nương, dâng lên món quà thứ ba đi. Làm cho quý vị phải mệt mỏi, ở trong túi đó lại có cái gì vui nữa đây? Hãy coi đi. Đại ca ca tặng cho tôi một vị hòa thượng, tôi không có thích đâu. Anh ta ở chỗ nào sao còn không tới chứ? Quách cô nương à, đừng có gấp nha. Hòa thượng này đây à, biết làm pháp thuật đó. Tôi kêu họ làm pháp thuật cô coi nha. Hả? Quá ra như vậy à? Tôi lấy làm lạ. Đại ca ca tốn biết bao nhiêu công sức tìm vị hòa thượng này tới đây để làm cái gì? Được, bây giờ tôi bắn biểu diễn cho cô coi nha. Đại ca, hãy xem cái này là cái gì. Hãy tỉ võ, lập tức xuống dưới đi. Phạm đồ, đặt chế ba, chờ. Bạn thương kia, chúng tôi đến nha. Hai người bạn của tôi là của bạn bạn. Không cần tay. Đừng ra tay, không có chuyện gì đâu. Tăng đại ca, các người sử dụng hòa thượng này đánh đệ tử của bổn bang. Vậy món quà thứ ba có nghĩa là thế nào? Đúng vậy. Tất cả xem đây. Nè, đây là cái gì? Đây là đã cậu bổng của cái bang. Tại sao lại lo người ta có hạt bị nhỏ? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Em đã biến hắn lại. Em trả là hắn. Sư bộ nghĩa, tội người đã chết. Ta đây hôm nay thay thế cho Kim Luân Pháp Dương thành lấy môn hộ. Không ấy, người mau đi đầu thai đi, đừng có làm kẻ bất nhân bất nghĩa nữa. A Di Đà Phật. Đại Lạt Ma, Quát Đồ chết là đáng kiếp, nhưng mà phải chúc mừng ông đã thanh lý môn hộ. Thần Điêu Đại Hiệp nếu như đã tha cho ông, hy vọng từ nay ông về Tây Tạng, đừng có tới Trung Nguyên nữa. Cảm ơn Thần Điêu Đại Hiệp, tôi cáo từ. Tại hạ cáo từ. Quy thủ Hát Đồ người đã giết chết Lỗ Bàn Chủ, nay đã bị đồng môn giết hại. Tin chắc Lỗ Bàn Chủ ở dưới Cửu Tiền cũng đã yên tâm rồi. Từ nay các người phải đoàn kết hơn nữa. Cái lời đại ca chết chết. Quán buồn, đừng nghe bậy nha. Buông tay. Cha mẹ. Các người tránh ra, nếu không thì giết cổ. Nè, phụ nhân, em giết chối cháu ngoại hoàng như chúng ta. Giết gặp cầu dùng da vô lượng. Và nó thì muốn để chó mày không. Ông ngoại, cũng may là ngoại tới kịp lúc để cứu con. Cảm ơn ngoại. Chính Dương Quá đã cứu cháu. Tiểu điện Dương Quá, bái kiến Quách Bá Phụ, Quách Bá Mẫu. Quá nhỉ, ngày hôm nay gặp được mặt cháu, thật là tốt quá. Đại ca ca, ba món quà anh chuẩn bị cho em, thật sự tội cho anh quá. Hôm nay là sinh nhật của tiểu muội, mọi người đều vui vẻ, không có gì đáng nói. Cha, tại sao cha nghĩ tới đây tham dự đại hội anh hùng vậy? Cha nghe người ta nói Thần Điều Hiệp cũng đến thành Tương Dương để chia bình mai mã, muốn đối phó với các bọn, nên cha mới tới đây. Nhưng không ngờ quá nhi lại chuẩn bị sinh nhật cho Quách Tường. Làm tới đây hoài không vô ích, nhưng mà vậy cũng được, ta có thể gặp được quá nhi ở giữa đường. Tương Nhi, hãy tới đây để ngoại xem sao. Ông ngoại giống hệt như mẹ của con lúc nhỏ. Giống ông ngoại mới đúng đó, ngoại là lão đồng tà, còn người ta gọi con là tiểu đồng tà. Hả? Song Nhi, không có lễ phép gì cả. Thì cha, bởi vì nó lì lợm quá cho nên con mới gọi nó là như vậy. Người ta nghe được cũng gọi luôn vậy đó. Dương huynh đệ, đệ đã lập đại công cho thành Tương Dương, giúp cho cái bàn đoạt lại đã cẩu, còn giết chết cái tên gian tặc Hát Đồ để mà trả thù cho Lỗ Bàn Chủ. Chức vụ ban chủ tân nhiệm người phải lo. Gia Lục huynh, được là sao? Gia Lục huynh văn võ song toàn, nổi tiếng nhân nghĩa, đúng là bạn thân của ta. Cái bàn ban chủ hãy để huynh tiếp nhận đi, có thể đảm nhận trọng trách ba vị ban chủ trước. Gia Lục huynh, mười mấy vạn đệ tử cái bàn nhờ vào huynh thống lĩnh, Quách Bá Mẫu cũng có thể yên tâm. Quý vị, ở đây đã kết thúc rồi, Dương Quá tôi nay xin cáo từ. Dương huynh đệ sao đi nhanh vậy? Thôi được, đi chung với ta đi. Cha, những người ngàn dặm trước xây cũng phải chia tay, quá nhiều nữa. Nó giống như cha vậy, nhà dân giả hả, không bị gò bó. Chúng ta đi.
Gia Lục bang chủ, chúc mừng không? Wow! Chúng ta đang tiếp đại biểu tiếp nhận tân bang chủ. Đại ca ca, lần này đại ca tới, tại sao không nói chuyện với em? Lại giờ giả bỏ đi với ông ngoại. Song Nhi, cô nhìn cái gì đó? Mẹ, đây là kim trâm mà đại ca ca tặng cho con tiêu biểu cho ba tâm nguyện. Hai kim trâm trước, con đòi gặp mặt thật của anh ta. Và ảnh đã tới gặp con vào ngày sinh nhật của con. Ảnh đã làm được rồi. Con đang nghĩ cái tâm nguyện thứ ba này. Trâm Nhi, hôm nay con sinh nhật, đã gặp được mặt ông ngoại của con sau bao nhiêu năm không gặp. Và thần Điêu Đại Hiệp cũng tới đây để chúc mừng cho con. Con phải vui mừng lắm mới phải. Tại sao vẫn còn buồn như vậy? Mẹ à, hôm nay con vui lắm. Con mừng lắm đó. Khờ quá, con mừng mà tại sao lại khóc chứ? Tại vì con vui lắm, cho nên mẹ khuya lắm rồi. Mấy ngày qua mẹ bận rộn với đại hội anh hùng, thôi mẹ hãy đi nghỉ cho sớm đi. Mẹ không mệt. Song Nhi, Song Nhi, về cái việc của Dương đại ca con, mẹ chưa có bao giờ nói cho con biết. Nhưng mà cái chuyện này nói ra thật dài lắm. Mẹ à, vì mẹ hãy mau nói đi. Chuyện này đây, phải nói từ lúc ông nội của Dương Quá, Dương Thiết Tâm, họ Dương của họ, và ông nội của con là Quách Giáo Thiên. Năm xưa họ đã kết nghĩa Dương Gia Thôn tại Lâm An. Vợ của hai người đó đồng thời cũng có mang, cho nên mới đặt ra việc cho hai đứa con một lần nữa kết nghĩa, hay gọi là chỉ phúc di hôn. Nhưng không ngờ hai nhà Dương và Quách đã bị quân Kim hãm hại. Hai đứa con sanh ra được khu sứ cơ đặt tên là Quách Tĩnh và Dương Khang, có nghĩa là không quên nỗi nhục Tĩnh Khang. Nhưng mà cái điều người ta không ngờ, khi được gian tặc nuôi dưỡng vì mưu danh lợi đã mãi nức cầu dinh nhân giặc làm cha, và đã tìm kế hãm hại lục vị sư phụ của cha con, và cũng muốn giết luôn mẹ và cha con nữa. Ân quán dữ quái như vậy, gia đình chúng ta đã dính líu ba đời nhà họ Quách và Dương. Thật không ngờ cánh tay của Dương đại ca bị đại tỷ chặt gãy, và Dương đại tẩu sở dĩ bỏ đi là vì trúng ba cái nhân trăm và đại tỷ vô tình phóng ra. Dương đại ca và Dương đại tẩu thật là tội nghiệp quá. Mẹ à, tại làm sao thương một người lại phải chia rẽ vậy? Ban đầu mẹ đây đã hiểu lầm, tưởng là quá nhi quen với con là có ý bậy bạ gì thôi. Nói tới việc thành khẩn với người, mẹ nói thì không có bằng cha con. Quá nhi ngày hôm nay đã làm ba đại sự, đừng có nói là hắn hoàn toàn không có tạp niệm. Cho dù là không có lòng tốt đi nữa, chúng ta nhận ân huệ của hắn quá nhiều, ân này không bao giờ trả hết. Anh ta không có bậy bạ, anh không có tà niệm gì đâu. Lúc ban đầu mẹ đã hiểu lầm, tưởng rằng Quái Nhi hận nhà họ Quách, cho nên nghi ngờ là Quái Nhi muốn trả thù lên trên mình của con. Không bao giờ đâu. Nhưng đại ca, nếu như thật sự muốn giết con, dễ dàng như là trở bàn tay. Cứ nói ở trong phòng lâm độ đi, chỉ cần một ngón tay út là có thể giết chết con rồi, không cần với binh khí gì hết. Con còn nhỏ quá, không có biết đâu. Nếu như nó muốn làm cho con chịu khổ, nó sẽ có cách độc ác hơn là giết người nữa. Nhưng mà mẹ biết rõ nó tuyệt đối không có làm vậy đâu. Nhưng bây giờ mẹ càng không yên lòng, càng phiền muộn về một chuyện khác. Mẹ, mẹ lại buồn bực chuyện gì nữa đây? Con nghĩ Dương đại ca đã không có để trong lòng những chuyện ngày xưa nữa đâu. Chỉ không bao lâu thì Dương đại ca và Dương đại tẩu gặp mặt sẽ vui vẻ lắm, ân ân quán quán ngày xưa kể như là bỏ qua hết. Điều mà làm cho mẹ bây giờ càng phiền muộn, càng không có yên tâm, đó là không bao giờ gặp được Long cô nương nữa. Cái gì? Sao lại như vậy? Dương đại ca chính miệng nói cho con biết
Dương đệ tẩu đã bị trọng thương, được Nam Hải thần ni đem đi cứu trị, 16 năm sau mới gặp lại. Hai người tình thâm nghĩa trọng, chờ đợi đối phương lâu tới như vậy, tại sao lại không gặp mặt hả? Dương đại ca còn cho con biết, ở tại đoạn trường nhai, Dương đệ tẩu đã khắc chữ, 16 năm sau sẽ gặp mặt lại, phu thê tình thâm đã hẹn ước với nhau. Dương đệ tẩu còn cho biết, trân trọng muôn ngàn, có ngày gặp lại. Không lẽ khắc chữ đó là chữ giả hay sao? Những chữ mà khắc ở trên đó thật sự là của cổ, không phải là giả. Nhưng mà mẹ chỉ lo là Long cô nương đã thương Dương quá nhiều quá, còn quá nhi thì có thể là không bao giờ gặp được cổ nữa. Tại sao lại như vậy? Năm xưa, hai vợ chồng của họ đều bị trọng thương. Dương đại ca của con còn có thuốc chữa, nhưng mà Long cô nương thì đã bị chất độc vào tận xương tủy. Dương đại ca con hết lòng thương vợ, thế vợ của mình không có thể nào cứu được, cho nên cho dù là có tiên đơn linh dược, nó cũng không có chịu uống. Con còn nhỏ lắm, có rất nhiều điều con không có hiểu đâu. Ý của mẹ nói là, nếu như con đây là Dương đại tẩu, con sẽ giả bộ như là mình khỏe lại, để cho anh ta yên tâm uống thuốc chữa bệnh. Mẹ nghĩ là Long cô nương đã nghĩ như vậy, cho nên mới xa Dương quá, và còn khắc chữ cho rằng phu thê tình thâm sẽ có ngày gặp lại. Còn nói là muôn ngàn trân trọng sẽ gặp mặt sau. Sau khi mà Dương quá đã đọc mấy cái chữ muôn ngàn trân trọng này, nghĩ là cổ đã bỏ đi, là muốn Dương đại ca của con yên lòng để chờ đợi cổ và chữa bệnh của quá nhi. Long cô nương nghĩ là trong 16 năm dài đằng đẵng đó, tình cũ sẽ bị phai lạc. Cho dù là ở trong lòng có đang buồn, cũng phải thương tiếc bản thân của mình, sẽ không bao giờ nghĩ tới tự tử nữa. Vậy còn Nam Hải thần ni? Cái đó đều là do mẹ gạt. Trên đời này hoàn toàn không có Nam Hải thần ni người này. Không có Nam Hải thần ni? Năm xưa ở trước đoạn trường nhai tuyệt tình cốc, mẹ thấy quá nhi thiệt là đau khổ quá, cho nên mẹ mới bịa ra cái chuyện Nam Hải thần ni để mà an ủi nó, để cho quá nhi sống bình yên qua 16 năm. Lại nói là thần ni sống ở tại Đại Trí Đảo, và còn dạy ông ngoại của con chuyển pháp. Nếu bằng không, Dương quá là một người rất là thông minh, nếu như mẹ nói không có bằng có cớ, chừng nào nó mới chịu tin. Nói như vậy cuộc hẹn 16 năm là do mẹ gạt Dương đại ca? Không phải, biết đâu chừng Long cô nương còn sống, và tới ngày hẹn thì cổ thật sự sẽ trở về đoàn tụ với lại quá nhiên. Long cô nương là truyền nhân của phái cổ mộ, tổ sư của cổ học bát nguyên thâm, võ công cao cường, biết đâu nội công thần kỳ của phái cổ mộ có thể làm cho Long cô nương tự mình dùng nội lực để mà trị liệu, có thể sống được. Đúng đó, con cũng nghĩ như vậy. Dương đại tẩu là một người tốt, Dương đại ca hết lòng thương yêu. Dương đại tẩu không bao giờ chết để bỏ Dương đại ca một mình. Nhưng mà tới ngày gặp mặt không thấy cổ, tôi chết rồi. Dương đại ca bây giờ ở chung với ông ngoại, chắc chắn sẽ hỏi chuyện đó. Ông ngoại không biết chuyện gì hết, không chừng sơ hở nói ra. Như vậy thì tính sao đây?